baba angu dziyawe girosari kubiwa unondibhire kuti haionini iwe ringamba kunyangarika kungarangaka gurosari mumbatsomo kuito kudini paite chidhoma here chaonini chapinde mumbatso chikatirionini girosari rionere rekisimusi raone rawakatenga iwo David nase kurekete onini ndaa yako chini chakaitika tisati taende kuretu baba ako varipo here pambatso poni chirandu varipo iyezve amuoni kuti vaende kuri chirandu baba angu dziyawe kana watopedza vatoende kwachichichi my habit mungambatambudzika kuti kwai mwabiri kwegirosari rashota chakati chino hapachina mikaka imweni iwonini siteri nini chingwa chekwaonini chekwatendi vatora mungatambudzika musatambudzika ndiwo baba enyu awo mwakapuwa ndiwoni ndimwari ndimusika antu ndivona avavo vatodzaka mugowa kwachichichi kuti pasina uta nemusee zvirimwo here ningire paone muchitumba uta nemisee nemaoni nawo zvavanoende kovhimisa kozinge zviripo saka ndivo vatoenda utaizoti vaende kozingeya hazvina ndaa anangu hazvina ndaa naadzukuru angu vesharikanya irikai zviripo apapo irikai zviripo kubhuye kuti vatore zvimweni vakadzaka nazvo kwamaini mahebheti kwachichichi ndokwavatoenda handi ndo maitiro avo havavhaisi usachema hazvina ndaa irikai zviripo tatojaya ndivona avavo mwakapuwa ndimwari ndivo baba zvakanyadaroko zvo hazvina ndaa handiri mwazviona ndingatiremba ndochegaya igungurunyu rakadai hello ndaide kutobvunza yatopera ingatei jusikati ndaona eya undifonera Devi panapa onini maipatiwe ndiDevi unofona kwaioni girosari rakashota rakabiwa kubeni baba ako kube hapana apo handi ndaireketa paya kuti mai munoshusha munonese baba wavaona ndio baba ako ndozvavanoita vakatotore girosari rimweni vatodzaka naro mugowa kwachichichi ndo undi wavo hona hwohwo mwiri wangu utopisha ndipopo mvura utopisha ndinofunga onini yangu yatokwira onini yatopakama onini PB yangu inenge yatopakama ndipopo mvura maipatiwe ndipopo mvura zvichodai kuti nditombofemba zvakagonza heriri bandika igumbo renyu rakadai iri ndaizviziva kuti gore ringamba kupera kupendere gore irandu vasizi kumboparamure ndaa kuite kudini hakuna kupwa hana mwari ndikapeta shei bosongwa denderekete rimweni baba angu dziyawe ndingatiremba